Зекӏом адыгэмэ мэхьанэшхо ратыщтыгъэ. Хъишъэм къызэритырэмкӏэ, илъэс шыу зекӏохэри щыӏагъэх. Ныбджэгъухэр зэлъыкӏощтыгъэх, тын зэмылӏэужыгъохэр зэфашӏыщтыгъэх, зигугъу ашӏырэ хэгъэгухэр зэпакӏухьащтыгъэ. Сыдми аӏотэжьын икъун алъэгъущтыгъэ. Зекӏо къызэрыкӏом фэшъхьаф шъыпкъагъ дзэкӏолӏ зекӏоныр. Ар лӏыгъэшӏапӏэщтыгъэ, дауш гъогущтыгъэ, блэгъэныгъэм ипшъэдэкӏыжьыщтыгъэ. 1172-рэ 92рэ илъэсхэм яхъугъэ-шӏагъэхэр тарихъым къыхэнагъ. Адыгэмэ Астрахань ашти, пачъыхьагъур благъэ къафэхъугъэхэм афагъэкӏотагъ. Ошӏэ-дэмышӏэу адыгэхэр Астрахань къышъхьарыуагъэх, къалэр аштагъ, пачъыхьэри типщхэри зэрапхъуи дэкӏыжьыгъэх. Астрахань пачъыхьэ фэхъугъэр Якъуб. Якъубэ пщыр адыгэмэ махълъэ къафэхъугъэти, адрэхэм ежь ячэзыоу пачъыхьагъур шӏухьафтынэу ащ ратыгъ. Зекӏор джащ фэдэу нысэтыгъуным е Бгъуншэкъо Дэхъщыкъо икъэбар фэдэу нэузыр гъэцэкӏэжьыным гъэзапӏэ афэхъун ылъэкӏыщтыгъэ. Кӏэмгуе оркъэу Бгъуншэкъом пщым щэбзэпс гъэшӏэгъон къыритыгъ. Опсэу, зиусхьан. Пшъхьапэ фэхъу. Фэдэ шӏухьафтынкӏэ пщым иоркъхэм къазэрэхигъэщыгъэм пае бзэпсыр зиӏэшӏагъэр къымыгъотэу, чэщ-мэфитӏу иунэ щыримыхынэу Бгъуншэкъом ӏуагъэ ышӏыгъ. Пшъэшъэ зидэмыкӏоу къызычӏэкӏкӏэ, шъхьагъусэ зыфишӏынэу Нэузыр ыштагъ. Ужыр ыфызэ Дагъыстан нэсыгъ ыкӏи бзэпсыр зиӏэшӏэгъэгъэ Къумыкъупщым ыпхъу джар икъахьыкӏэу къыхьыгъ. Лъытэныгъэ зэрахырэ бзылъфыгъэ пстэухэмкӏэ даушыгъ батырыбжъэр дзэкӏолӏ бланэм рихьылӏэныр е ащ удж къыдешӏэныр. Аужыпкъэрэм, шъозехьэм, щэрыоным къащырахырэ пкъыгъоу хабзэкӏэ бзылъфыгъэмэ афагъэшъошэжьырэр пстэуми анахь тын лъапӏэхэм ащыщыгъ. Зекӏо хабзэм адыгэ хъулъфыгъэр ыпсыхьэщтыгъэ, ренэу узэндыгъэу ыӏыгъыщтыгъэ, зыкъыухъумэжьыным фэӏорышӏэщтыгъэ. Ары ар адыгэ хэгъэгум къыщекӏокӏырэ лъэпкъ хабзэхэм исатырмэ чӏыпӏэ гъэнэфагъэ ащиубыты зыкӏэхъугъэр. Оркъ зыдащэрэм кӏэупчӏэрэп. Адыгэ лӏэкъолӏэшхэр зэрыгъозэрэ оркъ хабзэм щыщ. Мы хабзэр ӏорыӏуатэкӏэ къыднэсыжьыгъ. Гущыӏэм фэшӏ, шыур хапӏэ горэм ӏохьэшъ, бысымым къеджэ. Жъыу! Хабзэу щыӏэмкӏэ адрэр къыпэгъокӏы. О, къеблагъ, къеблагъ, ухьакӏ о. Тхьауегъэун, ау сыгубгъо хьакӏ. Ащ къикӏырэр шыум гъусэ ищыкӏагъ. Адыгэлӏ шъыпкъэм ишыуанэ зэтырилъхьаным охътабэ текӏуадэрэп. Шхыр шхоӏум егъу, ӏашэр лъыгъэ зэпыт. Ащ фэшӏ къеджагъэм кӏэкӏэу ыуж ехьэ. Адыгэпщхэу унэгъо ӏофшӏэным пэчыжьагъэхэм шым къыдекӏокӏынхэм зыщадзыещтыгъэп. Адыгэ тарихълэжьэу Хъанджэрые къытхыжьыгъагъ. А лъэхъаным 1174 илъэсым Кавказым гъэблэшхо илъыгъ. Чэчэнэепщэу Пщыкъуй ицӏыфхэри шхыным фэныкъуагъэх, ау шы гъэшӏуагъэхэр хьэрэ зэнтхърэ ащигъэкӏагъэхэп. Ар пщым зы нэбгырэ мысагъэкӏэ филъэгъугъэп, ары пакӏопышъ, зэрэ Адыгэ хэгъэгоу игугъу дахэкӏэ щашӏыгъ. Адыгэ хъулъфыгъэр сыдрэ лӏакъо къыхэкӏыгъэнкӏи фит, ежьым гъаблэ зэригъэхьыщт иш ащ нэмысынэу ерэшӏи. ӏоф зышӏэщтхэмкӏэ къэдзыхьагъэхэр апшӏэзэ, ежь пщы шъыпкъэхэм аӏапшъэ дэфыягъэу, яшмэ алъабжъэхэр агъэкъабзэхэу, сабынрэ кӏэнкӏэпсрэкӏэ шысэкухэр афыкӏэхэу бэрэ къыхэкӏыщтыгъэ. Адыгэ пщы-оркъхэм ягъашӏэ инахьыбэр онэгум зэрэщырахырэр къызыдэплъытэкӏэ, фэдэ екӏолӏакӏэм деогъаштэ. Шымрэ ар зэрэгъэпсыгъэмрэ мэхьанэшхо ратыщтыгъэ. Шы дэгъу уиӏэныр зэпхыгъагъэр мы псэушъхьэм шӏулъэгъуныгъэу фыряӏэгъэ къодыер арэп. Уилъэрыхьыгъэ къырыбгъэлъэгъонри арыгъэп. Упсэунэу уфаемэ, шы уиӏэн фэягъэ. Лӏым игъашӏэ занкӏэу шым епхыгъагъ. Ащ фэшӏ адыгэ шыум шъхьас зыкӏимышӏэщтыгъэр шы лъэпкъышӏу зэригъэгъотыным пае. Адыгэ дзэкӏолӏым ищыӏэныгъэ шым чӏыпӏэу щиубытырэр зыфэдэр нахьыпэрэ лӏыбэ орэдхэм къыкӏагъэтхъы. Епсыхыгъ зиӏокӏэ, укӏыгъэр къырегъэкӏы. Джащ фэд гущыӏэу лъэсри, укӏыгъэ пӏалъ. Шышъо-лӏышъокӏэ сыд фэд? аӏощтыгъэ адыгэмэ цӏыфым итеплъэ кӏэупчӏэхэ зыхъукӏэ. Шъхьэгъур, блашъхьэм фэд, пэтхыщ, лыпцэ закӏ, пшъэ кӏыхь, бгъэгушху, жэпкъ пӏуакӏ, пэзэӏылъ, ытхьакӏумэхэр цацэм фэдэу гъэӏагъэх, ынэхэр ӏушых, укъарэщы, ытхыцӏэ занкӏэ, лъэпшъэрыхь, лъэпшъэпыт, лъэбжъэ гъэнэфагъэх. Къэзэкъхэмрэ урысхэмрэ а ямышӏыкӏэ лъабжъэм стаканкӏэ еджагъэх. Адыгэм иш гъэпсыгъэ пыпӏухьан щыӏэп. Шхомлакӏэмкӏэ ӏорышӏ. Машӏуи пси ащыщынэрэп. Адыгэхэр адрэ шыумэ афэдэу лъэдакъэкӏэ шым хэпыджэхэрэп, кӏэпщыр даӏыгъ, Етӏани лыр ымыгъэузыным пае шъо кӏапэ къамыщыпэм пашӏэщтыгъэ. Шым екӏэпэо къодыещтыгъэх. Щэлъахъэ зыдимыӏыгъэу зы адыгэ зекӏо ежьэщтыгъэп. Адыгэ уанэр шы гупсэфы дэд. Тхьамэфэ заулэ шы тхыцӏэм къимыхыгъэми шым егуаощтыгъэп. Адыгэ щагъдый шъыпкъэм джары итеплъэщтыгъэр. Зэлъашӏэрэ адыгэ лӏакъохэр ары анахьэу шыхэр къыхэзыщыщтыгъэр. Шъхьадж илӏэкъо тамыгъэ къырашӏэжьынэу ишы ӏэхъогъу пэпчъ тыридзэщтыгъэ. Япшӏыкӏубгъонэрэ лӏэшӏэгъум анахь шы лъэпкъ цӏэрыӏощтыгъэхэр Шъэулэхъу, Бэчкъан, Жьырашты, Къундет, Хьагъундэкъу, Абыкъу, Трам, Лэу. Адыгэ щагъдыеу кӏодыжьыгъэм хахьэщтыгъэ шы лъэпкъхэр мыщ къыщыуцурэп, бэ хъущтыгъэх. Непэ зэлъашӏэрэ къэбэртэе шы закъор ары зэгорэм зидауш ӏугъэгъэ адыгэ шы лъэпкъхэм къакӏэныгъэр. Къэбэртэябзэкӏэ мы шы лъэпкъым ыцӏэ къызэраӏорэр зы. Адыгэш. Ащ фэшӏ уехъырэхъышэжьынэу щытэп, къэбэртаемэ къагъэнэжьыгъэ шыр непэ лъэпкъым ыцӏэ зыхьырэ адыгэш. Лӏэшӏэгъу зытӏукӏэ узэкӏэӏэбэжьмэ, адыгэ шы лъэпкъхэр шъхьадж зыфагъэпсыгъэм елъытыгъэу гощыгъагъэх. Къэбэртэеш, кӏэмгуеш, къушъхьэхъуш. Ахэр итӏани шы лъэпкъ шъхьафхэу зэтекӏыжьыщтыгъэх. ятеплъэкӏэ къырашӏэжьхэу, япсынкӏагъэкӏэ къахэщхэу, ялъэпшъэрыхьыгъэкӏэ мыгъуащэхэу. Кудайнетмэ ащыщ шахъо горэ икъэбэртэеш тесэу къуаджэу Фэдз икӏи Инджыджжъые сымэджаплъэ зэрэкӏогъагъэр 1171 илъэсым шыхъуным ехьылӏэгъэ тхылъэу къыдэкӏыгъагъэм къыщеты. Сымаджэм бахъсымэ къошын фихьи къыгъэзэжьыгъ. Верст шъитӏу хъурэ гъогууанэр псынкӏэу зэрикӏугъэр икъоджэгъухэм агъэшӏагъо икъугъ. 1192 илъэс. Прапорщикэу Тамбый Тэтэршъао кӏэщакӏо фэхъуи, къушъхьэчӏэсхэр къалэу Париж кӏуагъэх. Ныбжьи ащымыгъупшэжьынэу адыгэмэ шыуджыкӏэу яӏэр зыфэдэр къэлэдэсхэм арагъэлъэгъугъ. Апэрэ дунэе заоу щыӏагъэм адыгэ шыоу хэлэжьагъэхэр ежь яшхэм, къэбэртэе шы лъэпкъхэм атесыгъэх. Къэбэртэе шым илъэпшъэрыхьыгъэр къыкӏэзгъэтхъыгъэхэм ащыщ 1192 илъэсым шыу зекӏоу щыӏагъэр. Мэфэ тӏокӏитӏурэ блырэкӏэ километрэ минищ хъурэ гъогууанэр къызэпачыгъ. Кавказ къушъхьэтхым иос чъыӏэр пхыратхъузэ Клухор ыкӏи Сурам зэпрыкӏыпӏэхэр зэпачыгъэх. Ащ кӏэкӏэу ыужэу километрэ шъих зикӏыхьэгъэ гъогууанэу Пятигорскэрэ Ростоврэ азыфагу дэлъыгъэр чэщ-мэфитфкӏэ акӏугъ. Хэгъэгу зэошхом илъэхъан къэбэртэе шы лъэпкъхэм атесхэу тидзэкӏолӏхэр Кавказ икӏхи Альп нэсыгъэх. 2002 илъэсым иӏоныгъо мазэ щыӏэгъэ шыу зекӏом адыгэшым кӏуачӏэу хэлъыр пчэгум джыри зэ къырилъхьагъ. Къэбэртэе шахъохэр кӏэщакӏо фэхъухи, километрэ шъитф зикӏыхьэгъэ гъогууанэр мэфэ пшӏыкӏутӏукӏэ къызэпачыгъ. Къэбэртэе-Бэлъкъар Республикэр, Темыр Осетиер, Ставрополь ыкӏи Краснодар крайхэр, Адыгэ Республикэр ыкӏи Къэрэщэе-Щэрджэсыр Урысыем икъыблэ шъолъырихмэ апхырыкӏыгъэх. Пшъэрылъ шъхьаӏэу зекӏом иӏагъэр илъэс шъищкӏэ узэкӏэӏэбэжьмэ щыӏэгъэ Къэнджал заор лъэпкъ шӏэжьым къыхэгъэнэжьыгъэныр ары.